Donc, je suppose que puisque حتى حد n'a réclamé puisque حتى حد n'a réclamé un problème في l'installation, je suppose que vous avez installé l'environnement de travail interne, d'accord? اليوم, on va créer notre première application, d'accord? Et on va essayer de voir comment se passent les choses في Flutter. Donc, je partage avec vous mon écran. قولوا لي إذا كان تشوفوا في l'écran ولا. Très bien. Donc, on va essayer de créer notre première application. D'accord? Donc, bien sûr, قاعد نخدم l'Android Studio. D'accord? Donc, هذا l'éditeur اللي باش نخدم عليه. Je suppose حتى في الموبيل في الأندرويد باش تخدموا avec cet éditeur là. D'accord? Là, Elias. Donc, كمل l'installation. Les problèmes, je pense que ça va, mais moi je trouve un échec. Voilà, donc je suppose que حتى في الماتير الأخرى نتاع développement mobile natif, vous allez travailler avec Android Studio, donc sauf que في المين ستاك كالعادة باش نرجع نخدم بالVS Code. Donc l'installation d'Android Studio elle est nécessaire بالنسبة للتو. Donc هذه l'interface d'accueil. Bon, puisque j'ai des projets, mais dès qu'il me fait des projets, je vais un peu plus simple, d'accord? Donc, ce que je vais faire ici, c'est que je vais créer un nouveau projet, d'accord? Donc, je vais créer un nouveau projet. Donc, en cliquant sur le bouton New Flutter Project, d'accord? Un nouveau projet Flutter, je vais pouvoir créer un nouveau projet Flutter. Donc أول حاجة يطلب عليا يطلب SDK. Donc bien sûr أنا puisque خدمت بيه يعرف البلاصة تاع SDK, mais أول مرة كي تحل الأندرويد ستوديو je suppose que مش باش يشوف SDK نتاع Flutter وين موجود. Donc نجي نكليكي على ce bouton là تحلي cette interface. D'accord? نعطيه l'emplacement تاع SDK نتاع Flutter وين حطيته في البي نتاعي. D'accord? Donc, كيفاش on commence par l'SDK نتاع Flutter. Donc, une fois l'SDK est fourni pour l'Android Studio, on va cliquer sur Next. Donc, بالنسبة للنكست c'est أهم interface في الكرياسيون تاع البروجي اللي فيها exactement الاسم تاع البروجي et les différents détails اللي نستحقوه. D'accord? Je suis en train d'ouvrir le téléphone باش نتبع معكم على خاطر parfois يصير un retard في l'affichage وما نفيقش به. Donc نحل من les deux côtés باش نجم نعرف كي دفعنا retard. Donc cette interface قلنا هي l'interface la plus importante في الconfiguration d'un nouveau projet. Bon, je te donne le nom du projet. D'accord? Donc, on va créer un premier projet. Je vais mis Hello. Donc, DSI 3. Donc, les projets, je vais DSI 3. Donc, que je distingue avec les autres. Donc, Hello Flutter. Donc, le project location. Donc, j'ai créé sur le bureau un dossier, je vais mis Flutter, sur lequel je vais faire les projets de Flutter. Une description, d'accord? Donc, une New Flutter Project, pour le moment, c'est suffisant. C'est une application, donc on va laisser le paramètre avec Imaho. Donc, l'organisation. Donc, l'organisation, comme point exemple. Donc, je vais mettre DSI 3.izb.com. D'accord? Donc, comme ça, on distingue le projet interne. Donc, bon, شنو تصلح l'organisation هذه؟ تصلح إذا هو normalement نحطوا فيه le site web نتاع l'entreprise qui est en train de créer le projet. Donc, ce projet il sera déployé وباش يتحط على le Play Store, le App Store. Donc, تلقى
ما تلقاش plusieurs projets عندهم نفس الواحد وهم ماهمش عاملهم نفس العبد. D'accord? De façon on garantit l'intégrité نتاع les applications. D'accord? Les applications اللي تابعين نفس الشركة يكون عندهم le même nom d'organisation. Donc هكاك on peut distinguer entre les sociétés et les développeurs. Mais bon, بالنسبة لنا on n'a pas ça dans la tête. Donc, maintenant, je vais faire le déploiement de les applications internes. Donc, on va mettre un petit exemple. Donc, DSI3.izbz pour être plus précis. D'accord? Voilà. Donc, une fois, on a le nom du projet, donc le location de TADA automatiquement. L'organisation, c'est optionnel. On va cliquer sur Finish. Donc, il va commencer la création de notre projet. Voilà. Donc, هذا le projet interne qui vient d'être créé. D'accord? Donc, bien sûr, création صارت في le dossier qu'on vient de spécifier. Donc, donc c'est de point user desktop كذا. Donc, هذا notre projet. Donc, شنو فيه البروجي نتاعنا؟ donc هذايا بالنسبة للكرياسيون. donc عندنا principalement هذا le dossier du projet اللي اسمه DSI3 Hello Flutter. d'accord. donc شنو فيه الدوسي هذا؟ فيه مانيش باش ندخلوا برشا في لي ديتاي. اللي يهمنا 3 دوسيي يهمونا. d'accord. عندنا لو دوسيي هذا اللي اسمه Android. Donc, فيه les fichiers spécifiques à Android, puisque on va créer une application qui va être déployée à Android ou à iOS. Donc, نلقاو un dossier اسمه Android باش نلقاو فيه les fichiers spécifiques Android. Un autre dossier اسمه iOS فيه les fichiers spécifiques l'iOS. إذا كان on va déployer l'application pour le iOS. D'accord. وعندنا un dossier اسمه lib. d'accord. le dossier اللي اسمه lib هذا إذا كان نحلوه نلقاو فيه un fichier اسمه main.dart. d'accord. donc le main.dart c'est le code de démarrage de l'application. c'est là où on va déployer notre application. c'est là où on va programmer toutes les fonctionnalités des applications avec Flutter dans le dossier qui s'appelle lib. un peu plus en bas je نلقاو des fichiers de paramétrage. d'accord. pubspec.yaml une autre fois. donc readme.md هو الفيشير هذا اللي قاعدين نشوفوا فيه. d'accord. gitignore. donc tout ça sont des fichiers de paramétrage. d'accord. on va s'intéresser principalement les fichiers main.dart. donc le fichier main.dart. donc هذا le fichier source de notre application. donc فيه نتاعنا. d'accord. qui est en train d'exécuter une application. l'application هذه وين موجودة في حاجة اسمها my app. d'accord. donc my app bien sûr c'est une classe. d'accord. اللي هي نشوفوا فيها هنا. d'accord. donc هذه الكلاس my app qui est en train d'être exécutée. d'accord. وهي بيدها تعيط une autre classe. donc في الهوم نتاعها عندنا une autre classe اسمها my home page. donc اللي هي une autre classe, un autre widget. donc هذه bien sûr قلنا كانت تذكروش الجمعة اللي فاتت في Flutter everything is a widget. كل شيء c'est une widget. c'est un widget. donc لهنا lorsqu'on a fait run app نتاع cette classe là الكلاس هذه. d'accord. اللي عملنا لها run app نتاعها c'est une classe qui est un widget réellement. donc حكينا كان تذكروش الجمعة اللي فاتت على stateful و stateless widget اللي هما les deux familles de widgets في Flutter. donc my app هذه c'est une stateless widget. d'accord. donc في البارامتراج نتاعها وقت نجي نعملوا البيلد نتاع الويدجت ونرجعوا له هذا الكل en détail. هذه c'est la syntaxe de Dart. وقت نجي نعملوا البيلد نتاع الويدجت هذه اللي قاعدين نحكيو عليها عندنا لو تايتل متفاهمين فيه. عندنا اهم حاجه اللي هي الهوم. في الهوم نتاع الويدجت هذا qu'est-ce que je vais faire? je vais mettre
une variable اسمها my home widget my home page pardon. Donc my home page elle est définie لهنا comme étant un stateful widget. D'accord? My home page elle est définie comme étant un stateful widget, les widgets. D'accord? Donc stateful widget هذايا bien sûr عنده state نتاعو اللي جيري وحدها لهنا. دونك هنا نشوفوه state نتاعو موجوده في my home page state اللي هي لهنا نلقاو فيها لي ديفيرون دوني. دونك نلقاو stateful widget هذا لو بارامتراج نتاع stateful. دونك bien sûr فما plusieurs commentaires نجمو نحيوهم pour faciliter les choses. Donc هذا العباره لونتيت نتاع stateful widget وهذا le contenu نتاعو. d'accord. هنا نلقاو la déclaration des variables, la déclaration des méthodes. d'accord. donc هذايا البيلد نتاع stateful شنو البارامتراج نتاعو avec plein de commentaires حطتها l'équipe de développement نتاع Flutter pour expliquer un peu le code de base نتاع une application par défaut. donc هذه c'est une application par défaut. À chaque fois où vous allez créer une nouvelle application باش تلقاو الكود هذا موجود. D'accord. Donc c'est le code initial qui sera proposé par l'équipe de Flutter. Ben, le code هذا توا كيفاش on va l'exécuter. D'accord. Donc on va essayer d'exécuter le code هذا pour pouvoir voir l'output نتاعو شو يعطي. Donc لهنا l'exécution donc هذايا le petit triangle vert هذا اللي يخليني نعمل الران l'exécution. D'accord. Donc, à travers ce petit triangle vert. Donc, là, il dit qu'est-ce que tu vas exécuter. C'est quoi le point de départ de l'exécution. Donc, ça va être le main point d'art. D'accord. Donc, on va exécuter le main point d'art. Où est l'exécution. Donc, là, on doit choisir un émulateur ou bien un appareil physique. D'accord. Donc, là, vous voyez que ما عنديش حتى حاجه يقول لي no device selected خاطر ما عنديش حتى device tout simplement علاش على خاطر j'ai pas mon téléphone mon vrai téléphone qui est connecté sur le PC. oui سامحني قصيت عليك تنجم تعاود لي شويه من الاكزيكسيون خاطر كونيكسيون قصت. وين قصد بالضبط؟ مازلت ما عملتش اكزيكسيون قاعد نحكي هكا هو في باهي مازلت ما بديتش. قلنا عندنا le petit triangle vert هذا qui va permettre de lancer l'exécution. d'accord. donc on va lancer l'exécution de quoi. donc قبل بشويه نلقاو le main point dart. donc on va lancer l'exécution du main point dart. d'accord. ça sera le point de départ نتاع l'exécution تاعنا. sur quoi on va le lancer. هنا يقول لي no device selected. هذا شنو حكينا في الرياله ما حكيناش حاجه اخرى. donc no device selected علاش على خاطر tout simplement ما عنديش un téléphone connecté sur le PC ماهوش قاعد يشوف التليفون. donc si je vais brancher mon téléphone donc je vais le faire tout de suite. donc on le branche avec un câble USB bien sûr. voilà. donc lorsque je branche mon téléphone il est supposé le détecter automatiquement. donc il a détecté le téléphone automatiquement. donc voilà يشوف. فهمنا؟ donc ceux qui veulent bien sûr في التليفون فما un petit paramétrage لازم يصير حكينا عليه الجمعة اللي فاتت. d'accord. donc كيفاش on active developer mode في التليفون و on autorise USB debugging باش ينجم يحط لك l'application على التليفون. d'accord. donc هذا c'est un paramétrage تلقاوه في البريزونطاسيون تاع الجمعة اللي فاتت. donc sinon pour la séance on va lancer un émulateur. donc الجماعة اللي عندهم des PC performants ويحبوا يتستيو على des émulateurs on va lancer un émulateur. donc نجيو لهنا على اليمين فما un bouton pour dire AVD Manager. donc AVD pour dire Android Virtual Devices. donc c'est le gestionnaire des appareils virtuels d'Android. d'accord. donc si on clique sur ce bouton là يعطيني le virtual devices اللي عندي. d'accord. donc bien évidemment
au début باش تبدا فارغه وحكيت عليها ديجا الجمعه اللي فاتت. قلنا نجيو اون كليك سور كرييت اي اون كري عندي شويه وقت على خاطر تستحق لو تيليشارجمون تاع سيستيم ديكسبلويتاسيون اندرويد في البي سي. دونك vous devez créer les virtual devices en dehors de la séance, sinon نعديو السيونس كامله وحنا نستناو فيه باش يعمل كرياسيون. Donc vous voyez que j'ai deux appareils virtuels, d'accord? Donc Nexus 6 ou Pixel 4. Donc je vais lancer. Donc هنا عندي à droite. Donc tous les deux, pardon, ils tournent sur la version 11 d'Android, d'accord? Donc la version 11 d'Android. Et ici j'ai un bouton pour lancer l'appareil virtuel, d'accord? Pour lancer l'émulateur. Donc je vais cliquer sur ce bouton. Donc je peux les enable to locate ADB. Donc هذه مشكله صارت لي ما زلت ما لوجتلهاش على حل. Donc لازمني نشوف لها حل. Mais bon, donc lorsque je teste, ديما تستي على l'appareil physique نتاعي sera plus pratique. Donc هذايا l'appareil virtuel qui est lancé. Donc هكا j'ai un appareil virtuel, d'accord? L'appareil موجود mais il est éteint, donc je vais l'allumer. علاش خاطر اخر مره طفيته. donc خاطر معناها il stocke l'état نتاع اخر utilisation. Donc اخر utilisation j'ai éteint le téléphone avant de fermer l'émulateur. Donc توا حليت l'émulateur, je vais lancer le système d'exploitation en cliquant sur ce bouton là. Il va être allumé. عباره عندك un vrai téléphone, d'accord? Voilà. Donc هذايا le téléphone virtuel que je vais utiliser pour tester les applications. Voilà. Donc le menu هذايا نتاع virtual devices نجم نسكروه. نرجعوا الكود سورس نتاعنا. وهذا l'appareil virtuel. Donc bien sûr vous avez un appareil, d'accord, فيه un menu تنجموا تشوفوا فيه كل شيء, d'accord, عبارة تليفون, d'accord, sauf que ما يطلبش هكا, d'accord. به donc فيه حتى كونيكسيون, فيه كل شيء منها. mais bon ما عندكم فاش تسحقوا له ابار تستيو لي ابليكاسيون. bref donc voilà هذا l'appareil نتاعنا, d'accord, il est lancé, c'est bon. donc là si je vais exécuter الحاجه على l'appareil هذا, je dois ici, donc vous voyez que Android Studio a détecté qu'il y a un appareil qui est fonctionnel déjà. Voilà, donc SDK GPhone ARM. Donc si je switch sur, je vais faire l'exécution sur cet appareil-là, l'appareil virtuel, d'accord, et je clique sur Run, d'accord, il va lancer, d'accord, l'exécution. donc l'exécution من الأول تشد شوية وقت حتى اللي يعمل البيلد نتاع الابليكاسيون في ويكونفرتيها على اندرويد وباش ينستاليها على التليفون وباش يحلها. donc ça va être un peu trop lent, d'accord, surtout مع un PC qui n'est pas assez performant. donc bon, j'ai 16 Go de RAM ou un disque SSD, donc ça va être plus ou moins ça va تتعدى. mais إذا كان باش تكون تخدم avec 8 Go de RAM par exemple, ça va, tu dois attendre un peu plus, d'accord. Voilà, donc on va attendre un peu le temps que l'exécution tire. monsieur, Oui. يقول بكل كيفاش نعمل الابليكاسيون نحط فون ان تابلت ولا والله ما سمعتك. مليون بكل صوت كيفاش شنو؟ نعمل فون؟ مليون بكل كيفاش نعمل نيو بروجكت. اي شنو نختار بالضبط؟ وير او اس ولا اندرويد تي في ولا؟ لا هذوكم كل ما تحطهمش, حط جوست اندرويد و اي او اس. الويربل وكل الحكايات هذوكم كل سا سيغ غيان. اي على شنو نحط الكلام تاعنا كيفاش تحب بارتاجي ليكرون تاعك وسيم؟ اي اونتر معناتها طون خلي
Ben, c'est une bonne intervention. Je vais couper le partage ou partager انت. خلي اصحابك يشوفوا en même temps hein. vraiment باش يتيحوا في نفس الوقت. نعاود من الأول كان تحب اي عاود من الاول. كلوز، اعمل كلوز نتاع البروجيكت هذاك. سمحت، اعمل كلوز نتاع البروجيكت. المنيو غاديك تحت نيو. لحظة بكتب هبط في شويه بعد البيسي. نيو، حل بيسي الفايل. دخل بعض. لحظة برك ولا اي لا، اندرويد ستوديو معروف راهو يكونسوم بوكو دو ريسورس راهو. اي ديجا باش نزيدو الرام. لا، الفوق في الفايل، حل الفايل. فايل سي بون بلع. اي لا، استنى الاندرويد ستوديو معروف. دونك انت هاي عملت اون ابليكاسيون اندرويد انت به كوتلين ديجا هيك ماشي. اعمل كلوز خاطر بروجيكت أنا صحيح. جربت في الاندرويد. اي عملت هذايا سي ان بروجي اندرويد ناتيف. نعاود نحل نورمال يعني. هاي اتحلت ديجا. نعمل نيو بروجكت. انت ما انستاليتش ابارامون البلوجين تاع فلاتر. لا صباح الخير انت تو مسيو. قاعد تخدم على اندرويد. اخير لازم نصب. سندر هذا بوس. حق اي نسيت نصبيش الاخر. اي تصب لي عندك البلوجين ترى سكرها الفلاتر هذه نتاع نيو بروجكت. تمشي بلوجينز على اليسار. حل جوجل ولا لا في الاندرويد ستوديو. ارجع للانترفاس ذكيه هذيك. او كان عندك على اليسار. هذا بركة يتحل. عندك على اليسار شنو بروجكت كاستمايز بلوجينز. اي حط بلوجنز. كليك على البلوجينز. فلاتر اللي هي امشي انستالد. لوج انت في الماركت بليس ولا دونك لوج على فلاتر ولا هاك كيف قدامك ولا اي فلاتر اكزاكتومون. ما خاطر التصويره تجيني ريتار اي ولا دونك تنستالي فلاتر وتنستالي دارت زوز. شو فما انا اسمه؟ بلوجين خليه يكمل هذاك. دارت. دارت دي ا ار تي. دونك دارت هو اللونجاج اللي باش نخدموا به في فلاتر. دوك جاك وحده ديجا بروبوزيه عليك. ديجا عملت ريشيرش. هاي سي بون سي بون التصويره تاخذت لي ريتار. اي ديجا حطيتهم الزوز. ديجا طبوا الزوز هذا اللي ولا دونك فلاتر مسك. نورمالمون. اي قال لي ريستارت يدير اي ريستارت الدي او. لندن. تو نورمالمون نجمو نيو بروجيكت. شفت عندك ان بوتون زايد اسمه نيو فلاتر بروجكت. لا مش لا نيو بروجكت عاد. لا نحي الانترفاس هيك. اي نيو فلاتر بروجيكت. واحده يا وسيم على خاطر التصويره تاخذ ريتار. اي مش نيو فلاتر بروجكت. دونك طابت لوطه على اليسار في المنيو تختار فلاتر. نختار على الاس دي اليسار كاباس. ولا التصويره تاخذ ريتار هذاك علاش انا بالنسبه لي انا مازلتها ولا دونك الاس دي كي تعطيه الباث نتاع الاس دي كي وين حطيته. كليك على البوطون تاع لي 3 بوين هاكم. دونك وين حطيتو الاس دي كي. في دي اي حلو الدي. ياك عندك الفلاش الصغير هذاك. لا مش دي برك. خاطر انا الدي ما في حد شيء مازال مش انت ديجا ما اكسترا. سنه لحظه انت انستاليت الاس دي كي ولا اللي شرجيته. اي سانساليت.
الاس دي كي وين ما انستال تيليشارجيتو او نعم. وين حطيته الاس دي كي؟ يعطيك ان فيشي زيبي راهو ديكومبريسي. في السي. اي امشي للسي اي وين هو عملت نسيت والله في السي بالضبط، اما حسيو فما الفيشيك اللي في التلشارجمون هذيك هو نورمالمون الفيشي وهذا هذه المعلومه ما يلزمكش تنساها وين حطيته. هذا. المهم على خاطر باش تنجم ديفلوبي لازم تعطيه لومبلاسمون هذاك وين حطيت الاس دي كي. والله نسيت الحقيقة. عش مسيو ايواش يظل لنا هايك با لازم تلوج، اندرويد. دونك لازم تلوج على الاس دي كي. هو نفس يظل لنا با اندرويد لنا في لحظة ممكن نعاود نلوج على الباث نتاعو بالضبط ولا كيفاش؟ بيان سور لازمك تشوف، شفت فما اي بارتي الجمعه اللي فاتت حكيت على الاس دي كي. دونك لازمك تنستالي الاس دي كي باش يعطيك ان فيشي استيكام مسكوت. كومبريسي ديكومبريسي اي تحطه في كيلكو بار في البي سي ان شومان اللي تعرفه. داكور، ولازمك تمشي لويندوز تقول له راهو الاس دي كي موجود في البلاصه هذه. واضح. داكور، دونك ارجع للسلايد نتاع الجمعه اللي فاتت تلقاهم. داكور، دونك لازمك تعطيه الباث نتاع الاس دي كي. اي ميرسي مسيو. مسيو وي مسيو انا الايميلاتور يطلع لي معناها وكي بنجي باش نعمل الران في البروجي باش نختار معناها باش نختار الايميلاتور باش نعمل عليه الران ما تطلع ليش يطلع لي نو ديفايس سيلكتد وديجا بارتاج فما كروم و ايدج. بارتاجي خلينا نشوف معاك ترى. شوف البارتاج مسيو. اي ترى ليميولاتور يخدم عندك. تي متبلوكي ندور ما يعمل حتى شيء. اي مش قاعد يشوف فيها كرة خاطر هكا يقول لك نو ديفايس سيلكت. ترى ارجع شو اسمه، ارجع للاندرويد ستوديو غادي وين فما نو ديفايس سيلكتد ايه اعمل ريفريش. عملت برشا مرات. شيء ما مشيتش. جرب بدل الايميولاتور، بدل ديزانستالي الايميولاتور هذاك وانستالي واحد اخر. انا اللي شفتهم لي توتو اللي لقيتهم الكل الماجوريتي نتاع العباد اللي تخدم يخدموا بالايميولاتور اللي وريته لكم انا اللي هو النكسيوس. داكور، دونك نوع من التليفونات اللي ما تلقاهاش في تونس. داكور، وابريوري سي تري بيرفورمون. داكور، ايه باش يعطلنا هذا مش جرب بدل جرب بدل الايميولاتور منال وقول لي اش عملت. باهي مسيو. مالكس بيتو. مشكل مسيو مشكل. وي جست سؤال صغير. الاس دي كي هو كي نصبوه مع كل فيشي يتصب مع كل فيشي بوان زيب نتاع الفلاتر هو والا هذاك الاس دي كي هو الفيشي بوان زيب نتاع الفلاتر هذاك هو الاس دي كي يعطيه لك زي بي. خاطر كي حطيته زاد انا يخلي نوت باث نوت فاوند درشني وحطيته في الفي نتاع البارح وعاودت زاد حطيته لهنا ما حبش نرش عليه. باهي خليني نبارتاجي انا نوريكم بالضبط كومون سا سباس الحكايه. باهي دونك نورمالمون داونلود كومبريسد ولا دونك يعطيكم ان فيشي كيما هذا. شفتوا الفيشي هذا زي بي فلاتر ويندوز ستيبل. داكوغ، يعطيكم لا فيرسيون. كي تحلو تلقى فيه ان دوسي اسمه فلاتر. دونك هذا فيه الكونتوني تاع الاس دي كي. D'accord? Donc, qu'est-ce que vous devez faire? Vous devez décompresser هذا الدوسي هذا Windows Flutter, تعملوا extraction, d'accord? تخرج
الكونتوني نتاعو c'est-à-dire الدوسي اللي في وسطه هذا اللي اسمه فلاتر تخرجه داكور دونك انسويت لازم تحطه في ان امبلاسمون اللي تبدا تعرفه خاطر هو من بعد لازمك تعطيه للويندوز وتعطيه للاندرويد ستوديو باش ينجموا يخدموا به داكور دونك بالنسبه لي انا qu'est-ce que j'ai fait vous n'êtes pas obligé de faire cette même stratégie hein. donc j'ai un dossier sur le bureau نتاعي في الديسكتوب عندي un dossier اسمه فلاتر هو اللي باش نعمل فيه لي بروجي داكور دونك عملت فيه un dossier سميته فلاتر SDK داكور فلاتر SDK شنو هو هذا هو الدوسي اللي خرجته من الفيشي زي بي داكور كي تحلو تلقى فيه الكونتوني نتاع الاس دي كا هذا لو كونتوني دو الاس دي كا داكور الشومان هذا تو وين موجود الدوسي هذا اللي هو سي دو بوين ديسكتوب فلاتر اس دي كي دونك الشومان هذا الباث دونك لازمك تمشي للويندوز تعطيه الباث هذا باش ينجم يعرف الاس دي كا وين موجود وفي الاندرويد ستوديو وقت تقول له نيو بروجيكت فلاتر يقول لك اعطيني الاس دي كي تعطيه الشومان هذا سي بون يا جماعه واضحه الحكايه الو اي مسيو واضح مسيو بلاش نسألك شنو هو الايميلاتور النوع نتاعو اللي قلت لي عليه l'émulateur هو بيكسل 4 بيكسل 4 قلت لك الماجوريتي نتاع اللي شفتهم يخدموا افيك البيكسل يخدموا باللي زاباري بيكسل داكور اي باهي مسيو عايشك باهي دونك سي تري امبورطون حكايه الاس دي كا حكايه الاس دي كا elle est très importante donc il faut se rappeler في il faut se rappeler الشومان خاطر الشومان هذاك باش تعطيه في لي باث نتاع ويندوز داكور دونك ديجا حطيت لكم ريمارك في السلايد الجمعه اللي فاتت قلت لكم ايفيتي لي دوسيي سيستم خاطر لي دوسيي سيستم يسحقوا ساعات دي بريفيليج هذاك علاش حطوا في لي دوسيي اللي تخدم بهم انت فهمنا دونك هاي سي بون مشيت مسيو جست كنت نكوبي في الشماء من وسط البين دخلت في وسط البين وكوبيت الشماء هي نورمالمون ما لا ندخلش تعطيه جوست اكزاكتومون تعطيه الباث كامل هو من بعد يدبر راسه باهي ولا باهي لي زيرور هذوما خاطر سيرتينمون فما فيكم شكون باش يعرضوه باهي دونك entre temps normalement vous êtes en train de voir le partage نتاعي vous voyez que l'application est bien lancée d'accord donc هذا الديمو نتاعنا c'est bon l'application تخدم امورها مريقله d'accord donc l'application هذه donc كان نرجعوا للكود نتاعنا دونك بيان سور لهنا ليمولاتور هذا عباره اون ابليكاسيون داكور دونك نجموا في الكام نتاعي انا باغ اكزومبل كيسكو جي في دونك جيت لي بارامتر نتاعو دونك كليكيت على لي 3 بوين هذو تخرج لكم سيت انترفاس لا داكور الانترفاس هذه مشيت للسيتينغز وقلت له ايموليتور اولويز اون توب داكور باش ديما يقعد فوق لي ابليكاسيون الاخرين داكور دونك كان اون ديكوش لوبسيون هذيا داكور تولي انت ترجع للاندرويد ستوديو وهو يتخبى ما عادش نجم تشوف داكور دونك لقيتو سا سرا بلو براتيك كو يقعد الايموليتور اولويز اون توب داكور دونك هكاك يبدا قدامك ديما وانت تخدم استحقيت باش تبعدو تنجم تهبطوا لوطه كيما هكا وتخليه داكور دونك فوالا دونك هذا d'après ma petite expérience. Il se peut d'autres astuces donc vous pouvez les partager avec nous si vous avez d'autres astuces. Donc هذه l'exécution, d'accord? Donc application très simple, donc faire un petit texte, on a un compteur là ou un bouton qui va être cliquable pour incrémenter le compteur اللي تشوفوا فيه d'accord donc هذا qu'est-ce qu'elle fait cette application là
D'accord? Donc, qu'est-ce qu'on va faire? On va supprimer tout ceci et créer une petite application très simple. Donc, l'exercice, on va commencer, ça va être un exercice très simple. D'accord? Donc, ça va être notre première application. Donc, on va écrire un petit code, d'accord, d'une application qui permettra d'afficher le message Hello Flutter au centre de l'écran. Donc, le code qui est écrit ici, c'est un peu compliqué. On va voir le code le plus simple possible. D'accord? On va voir le code le plus simple possible pour démarrer. D'accord? Je t'explique l'application Flutter, comment elle fonctionne. D'accord? Donc, ça va être notre objectif, c'est d'écrire une application, faire un simple message, Hello Flutter ou Hello World. Donc, c'est toujours le premier exercice. Donc, là, ce que je vais faire, je vais tout supprimer. D'accord? Le code, je ne passe trop. D'accord? Je vais juste run up. D'accord? Donc là, lorsque je vais enregistrer, vous remarquez, il y a le hot reload. Donc, je vais le hot reload error. Donc, automatiquement, il va compiler et vous donner l'output. D'accord? Donc, tu fais save et automatiquement, il compile et il donne l'output à l'émulateur. D'accord? Donc, بالنسبة ليه ما لقاش ما يراني قال لي راهو ناقصة des arguments le run up نتاعي. Donc, لازمني نعطيها un argument. Donc, les applications في Flutter généralement كلهم يكونوا material app. D'accord? Donc, كما هنا تشوفوا يعمل يجيب في الماتيريال. D'accord? Donc, pratiquement on utilise toujours material apps في les applications Flutter. D'accord? Donc, شنو هما les material app? Donc, كنجيو نشوفوا material.io, c'est le site officiel de Material Design. Donc, le Material Design, c'est un projet qui a été lancé par Google, d'accord, depuis quelques années. Le projet, c'est un grand projet. Parmi les objectifs, c'est unifier le design ou le user experience ou améliorer ces choses-là. D'accord? Donc, il y a des parties surtout le design, d'accord, puisque c'est matériel design. Donc, il y a des icônes, des fonts, des couleurs, d'accord. Le projet Flutter, il est basé, d'accord, à le matériel design de Android, d'accord. Voilà. Donc, le site officiel de le material design. Donc, il y a des guides de design, des codes, il y a des outils qui sont d'accord. Donc, les components, برشا حكايات. Donc, نشوفوا par exemple les components شنو موجودين. d'accord. Donc, كيفاش عندنا كيفاش في Flutter كيفاش في iOS كيفاش. Donc, c'est tout un projet de design. d'accord. Donc, احنا تو في Flutter on va utiliser هل الماتيريال ديزاين هذا وبراتيكمون الناس الكل تخدم بالماتيريال داكور. دونك هذاك علاش رجعوا للابليكاسيون تاعنا. داكور. دونك في وسط الران اب نتاعي باش نقول له دونك لو ران دو كوا جو في فير لو ران دون ماتيريال اب. داكور. دونك ماتيريال اب هي l'application que je vais exécuter. D'accord? Donc là, بالنسبة لنا ما عنده حتى شيء باش يبلدي خاطر الماتيريال اب فارغة. d'accord. Donc بالنسبة للماتيريال اب donc أول paramètre qu'on va ajouter donc نجي نمشي للفلاتر .dev. voilà نمشيو خير من هكا. donc هذا سي لو سيت اوفيسيال نتاع فلاتر باي ذا واي مادامنا فيه. هذا سي لو سيت اوفيسيال نتاع الفلاتر. داكور. نلقاو فيه تو سكي دوكيومونطاسيون والحكايات هذوك.
مي باش نلوج على فلاتر ماتيريال اب. داكوغ فلاتر ماتيريال اب. دونك هذيا سي لا كلاس ماتيريال اب اللي باش نخدمو به. داكوغ donc c'est la classe qui va utiliser le material design de Google اللي كنا نحكيو عليه. donc an application that uses material design. donc هذا شنو باش تعطيني. d'accord شنو هي exactement. c'est un widget en fin de compte qui va d'accord donc هذايا l'utilisation principale نتاعها. donc c'est un widget, donc a convenience widget that wraps a number of widgets. donc فيها déjà d'autres widgets. d'accord voilà. donc هنا نلقاو des petits exemples. d'accord ونلقاو des propriétés. d'accord donc هذوم les propriétés نتاعها تاع الماتيريال اب. donc parmi les propriétés المهمين فيها هو البروبريتي هوم. d'accord donc le home c'est quoi. c'est une propriété اللي باش تعطيني الكونتوني برينسيبال نتاعها. donc شنو في وسطها exactement. d'accord شنو باش تاخذ comme paramètre home. هذه la propriété home elle va prendre comme valeur un widget. d'accord donc on va utiliser cette propriété اللي اسمها home pour programmer notre material app. donc باش نجي لهنا. donc كل شيء في الفلاتر في الدارت il est basé sur les parenthèses. d'accord في اللونغاج دارت كل شيء est basé sur les parenthèses. donc لهنا في وسط material app في وسط les parenthèses تاع material app باش نقولوا راه عندي une propriété اسمها home. d'accord donc c'est quoi le widget اللي باش نخدموا في وسطها. d'accord donc je vais écrire un simple texte. d'accord donc كما قلنا في Flutter everything is a widget. كل شيء est un widget. donc certainement فما un widget pour le texte. d'accord donc نجي لهنا باش نقول له text. donc في الريشيرش يخرج لي يقول لي text class from widgets. donc هذا اللي حاجتي به. d'accord donc je vais ouvrir هذا. donc هذا شنو c'est un widget. d'accord qui permet d'afficher un texte, a run of text. d'accord donc كيما هكا حاجتي باش نافيشي quelque chose qui ressemble à ceci. d'accord donc هذه le widget اللي باش نخدم به. d'accord donc qu'est-ce que je vais faire ici. je vais lui dire que on va utiliser un widget texte. donc déjà لهنا le VS Code il va vous aider. d'accord donc je نقول له texte لهنا. d'accord donc je نجيب التكست بالماتيريال. d'accord donc شنو الداتا que je vais écrire في وسطه. je vais écrire un simple hello DC3 workshop. مسيو الماتيريال هي بيبليوتيك في وسط الفلاتر. bibliothèque oui. oui. اوكي. ben donc l'exécution تاعنا un petit crash. donc je vais relancer خاطر إلا crashé في البيلد الأولاني باش نعاود نقول له أعمل البيلد مرة أخرى puisqu'il y avait une erreur fatale. voilà donc لهنا نلقاو notre texte. d'accord l'exécution a passé. normalement تشوفوا في التكست d'accord qu'on vient d'écrire. ben donc comme des petits détails اللي ديما بعد les parenthèses نلقاو des virgules. d'accord بعد كل parenthèse généralement تلقى un virgule هذيك تعاون حتى هو يعاونك يقول لك par exemple we new فكل widget we new فكل widget ainsi de suite. d'accord donc هذايا c'est notre premier exemple. donc توا نحب التكست هذا par exemple. donc comme شفتوا التكست par défaut il commence du coin gauche du coin gauche haut يبدا من الفوق على اليسار. d'accord donc هذا le démarrage تاع l'application تاعنا. le coin هذا هو le coin par lequel il va commencer l'affichage. فهمنا. donc نحب par exemple ce texte là
Je vais le mettre, نسيت ما عملتش un projet sur Git لا محالة. Donc خليني نعمله تو مادامني متذكر. Donc je vais faire git init git add point et git commit -m initial. به مش سامحني من الاخر عملت بالجيت كيفاش تعمل ليزون بالاندرويد بالجيزه. لا ما عملتهاش. انا بيرسونيل مو عملتها البارح. انا ما كنتش عاملها، عملتها البارح الليزون بين وينو او ديجا كابتي لهنا. دونك لهنا نورمالمون تدوا ليي الكونت جيت نتاعك بال شو اسمه بالاندرويد ستوديو. داكور. دونك لي سي اس اوبريتورز لهنا نورمالمون المنيو هذايا جو كخوا يكون فيه حاجه اخرى. داكور. كي تجي جيت هاب خاطر انا توا بويسكو يعرف الكونت نتاعي يقول لي شير بروجيكت اون جيت هاب والا كرييت جيست معناها سينو يقول لك اعطيني الكونت نتاعك على جيت هاب لازمك تعمل اوثنتيفيكاسيون. داكور. دونك في الاوثنتيفيكاسيون بالنسبه لجيت هاب دونك حسب رايي لا ميور فاسون دو لو فير اللي جربتها البارح وسيتي افيكاس. داكور. اللي هي avec les keys. github.com نزلنا لبلاصة أخرى. Donc في github.com خلينا نبعدو l'émulateur. Donc نمشيو للsettings. Donc بالنسبة للsettings نمشيو developer settings. في developer settings نمشيو personal access tokens. داكور. دونك هنا باش نقول له generate a new token. دونك شفت لهنا عندي ان توكن اللي خدمت به في البي سي نتاعي وان اوتر توكن هاكا تعمل البارح هذايا. داكور. هذايا نتاع الاندرويد ستوديو. داكور. كومون اون انتيغر الاندرويد ستوديو في الجيت في الاندرويد ستوديو. دونك بالنسبه لكم انتم ما كنتش تلقاوهم هذوم. داكور. دونك لي توكن هذوم ما كنتش تلقاوهم. دونك تجي تعمل generate new token. génération d'un new token. Je te le confirmation bien sûr. C'est un mot de passe. Ben, تقول له راه مثال اندرويد ستوديو راه التوكن هذا باش نعملوا الاندرويد ستوديو وتجينيري التوكن يعطيك ان فيشيي يعطيك ان بتي واحد شين دو كاركتير. داكور. دونك شين دو كاركتير هذيك تمشي بها الاندرويد ستوديو في البلاصه هذه. انا مالوغوزمون ما عادش يخرج لي للشون على خاطر سي بون عملتها الحكايه فهمت. دونك تحطها لهنا يجينيري لك حاجه اخرى تمشي بها للفي اس كود للجيت هاب يعطيك التوكن ترجع تحطه ماهيش صعيبه معناها البارح عملتها فيت في الحكايه ما تشدش وقت. داكور. دونك بور فير لا ليزون انتر l'Android Studio et le GitHub. Donc باش تولي تنجم ديريكتومون من الجيت هاب تو كيما تو من الجيت هاب ديريكتومون نعمل شير بروجيكت اون جيت هاب. داكور. يعرف عنده l'authenentification. داكور. دونك يعرف الكونت نتاعي اوتوماتيكمون. داكور. يقول لي شنو تحب تسميه الريبوزيتوري تحبه برايفت ولا بابليك. داكور. والريموت تسميه اوريجين ولا تبدلوا اسمه اسكو فماش اون ديسكريبسيون. دونك باش نخليهم هما باش نقول له شير. داكور. دونك هنا يقول لي creating البروجيكت تو retrieving user name pushing to GitHub master. داكور. دونك فوالا خرج النوتيفيكاسيون يقول لي successfully shared project on GitHub. دونك نرجع للبروجي نتاع على GitHub. دونك نمشي نشوف
الجيت هاب نتاعي نمشي نشوف لي ريبوزيتوريز نتاعي. دونك تلقى لو بروجي اللي اسمه DSI 3 Hello Flutter qui vient d'être publié. D'accord. Donc هذايا le code. D'accord. هاو اللي كتبناه. دونك نمشيو للتيست. لا مش تيست هاد سامحني. دونك نمشيو للليب. وصلنا على التيست. دونك نمشيو للليب main.dart. نلقاو le petit code qu'on vient d'écrire ensemble. فهمنا. Donc حتى لكم نتوما. Donc si vous voulez suivre les codes هذوما تلقاوهم publiés sur GitHub. Donc راك عندكم le profil نتاعي تعرفوه من عام ناول. Essayez d'aller voir ce que je suis en train de faire. معاكم تلقاو les codes sources غادي. باهي. Voilà. Donc c'est notre premier exemple. Donc on a dit que on va supposer باش نجي تاع التكست هذايا. D'accord. Et je vais le centrer. نحب نحطه في السنتر. D'accord. Donc pour faire centrer quelque chose, فما un widget حاضر في الماتيريال اب ماتيريال ديزاين اللي يعمل السنتر centré. D'accord. Donc باش نجي هذا. D'accord. Donc je vais lui dire que je vais appeler un widget اسمه center. Le widget اللي اسمه center هذايا. D'accord. je نقول له راهو عنده child نتاعو. D'accord. الchild نتاعو هو التكست. D'accord. child نتاع السنتر هو التكست. واضح. Voilà. Donc j'ai un petit problème avec l'appareil virtuel. Ça voilà, okay, ça a marché. Donc le texte, il est bien au centre. D'accord. هذا comment on peut faire le centré في Flutter. Donc عندك un widget pour faire n'importe quoi. D'accord. Donc هنا عملنا material app. في وسط الماتيريال اب عملنا un widget pour faire centrer le contenu. D'accord. والسنتر هذا يعطيناه comme fils un texte. D'accord. Donc juste 2 secondes بربي لحظة. Monsieur, Oui فريال. بالله تنجم تعاود لنا الفازة نتاع السونطخي كيفاش نحطها سونطر خاطر الكونيكسيون قصت وتوا رجعت. باهي احنا شنو كنا كاتبين؟ كنا كاتبين التكست هكا ديريكتومون في وسط الهوم. داكوغ. دونك قلنا باغ ديفو الهوم نتاع الماتيريال اب يبدا من البوان اليسار من الفوق. داكوغ. دونك الهوم يبدا من البوان اليسار الفوقاني. داكوغ. دونك احنا نحبوا التكست هذايا نحطوه au centre. D'accord. Donc, il y a plusieurs façons de le faire. La façon la plus simple, c'est de le mettre dans un widget de centre. D'accord. Donc, il y a un J, le texte est. D'accord. Donc, je vais le centrer. D'accord. Donc, je vais le centrer. D'accord. Donc, je vais عندي material up. D'accord. في وسط الماتيريال up عندي center. والcenter عنده comme fils le texte. Juste 2 secondes بربي نجيكم.
Donc, bien sûr, vous pouvez faire le git commit ou le git push من هنا من الترمينال. Donc, عندكم un terminal intégré كالعادة وين تنجموا تحطوا les commandes نتاعكم. يعني par exemple نجم نجي نعمل git add d'accord ou git commit لهنا. وبيان عندكم في الاندرويد ستوديو لهنا على اليسار un outil qui va capter les changements ويقول لك راه صار changement في المين بوان دارت. d'accord. donc je vais cocher les fichiers اللي نحب نعمل لهم commit وتكتب بالميساج تاع الكوميت لهنا. d'accord. donc نقول له par exemple center text. donc je vais centrer le texte. donc يعطيك la possibilité soit de faire le commit ويقعد en local, soit de faire le commit et de le publier sur تعمل push في المرة. donc commit بركة ولا commit ou push. d'accord. donc je vais cliquer sur commit et push. donc نعمل push لهنا. d'accord. voilà. donc هذا هذه la première modification. je ne sais pas si vous avez des questions ولا ça va حكيتو. c'est bon. اي مسيو سي بون. باهي. دونك ما نعرفش قاعدين نتابعوا فيا اون باراليل ولا لا. ما نفهمش شكون قاعد يخدم معايا اون باراليل. اي مسيو قاعد لا، نخدم لا، لا. مسيو كي نعمل ران كي نعمل ران في ابليكيشن في الايميلاتور يقعد أي. يشرجي لي رانينج جريد التاسك هذيك اسمبل اي ديباج. هذيك تشد شويه وقت هذيك يا حسان. هذيك اللي قاعد يعمل معناها il est en train de faire le build نتاع l'application le déploiement de l'application باش ينجم يحطها لك على بعد. دونك تشد شويه وقت هذيك. انا بدي تشد لي وقت. en attendant تتحلك في الواحد. باهي. donc sinon je vous donne un petit exercice juste اللي قاعد يخدم يجربها واللي مش قاعد يخدم معايا en parallèle juste il nous cherche la solution. d'accord. donc نحب نبدل الكولور نتاع التكست. d'accord. donc le texte que je suis en train d'écrire je veux changer sa couleur. d'accord. comment je peux le faire. d'accord. donc je vous donne 2 minutes voilà 3 minutes allez-y pour chercher la réponse. d'accord. donc comment changer la couleur نتاع texte. allez-y hein.
Allez, c'est bon, on pris de solution. ليه مسيو؟ حنين ديجا هي بعثت لنا ميساج. جربتها حنين ولا؟ ليه ما جربتيش مسيو؟ ما جست سمعتك هكا قلت لوجو لا على ما عملنا شيء كده. تكست كولر ولا شنو. ما يخدمليش ليميولاتور، مازال فيه مشكلة يعني نحل فيها تو. ما جست ما سؤال حسيت. نعطيكم ان بيت استيوس من الجماعه اللي مازال عندهم مشاكل. الجماعه اللي مازال عندهم مشاكل حتى لتوا في الانستالاسيون في الانفيرونمون في الحكايه هذوما. باهي دونك باش نمشيو flutter.dev. Sur le site de flutter.dev, donc lorsque vous ouvrez le site, تهبطوا شويه عندكم une zone وين فما try flutter in your browser. D'accord. Donc هذايا c'est un petit espace وين تنجموا تستيو لي زابليكاسيون. D'accord. Donc اللي كنت نخدم فيه الكل نجموا نخدموا لهنا. D'accord. Donc je vais supprimer le code اللي موجود الكل. D'accord. Donc اللي يحب يتستيه. Donc انا je ne préfère pas les sandbox هذوما mais بالنسبه لكم نتوما puisque vous n'avez pas les environnements حاضرين توا نجموا تعملوا الحكايه هذه. دونك ماهيش باش تكون asynchronous باش نحيو كلمه async. دونك material app home مانيش باش نعملوا فيه scaffold mais plutôt on va faire un center. D'accord. والcenter هذايا باش نعملوا فيه un child اللي هو le texte. التكست هذايا باش يكون تو هكا ولا ماجيسكول هذا لو فلاتر. به دونك هذايا سي نوتر كود. دونك نجي نعمل له run up. خليه يراني شوية. دونك حاجات صغيرة متاع تيست كيما هكا تنجموا تعملوهم لهنا. داكور. بليل يا مسيو. نعم. اللين تاعها جربوه. flutter.dev le site officiel flutter.dev. ايش بيه هذا؟ ايش شو important library center كمان تعديناها عاد هذيك. void main run up material up. ايش بيه هذا؟ به
دونك عندنا المين تعمل فيه ران اب، وعندنا الماتيريال اب في وسطها، في وسط الماتيريال اب هم بنفس الكود ولا؟ نعرفش مشيت عندكم ولا نعرفش علاش حبيت تمشي. مشى عندي انا مشى. عرفت كيفاش حماش مشى بون، نعرفش علاش من عندي انا ممشاش، مي نورمالمون ما فهمش علاش الكود ديالي كوريكت، ما فهمش علاش باش ما يمشيش. شنو هما الايشوز؟ بريفير كونست يفك عليه ولا حنتبع له بالو. بون ابارامون il exige les bonnes pratiques نتاع الدار، مي بون حتى هكا ما مشيتش. دونك نو ايشوز وما مشيتش. مي بون مادام مشيت عندكم سي با غراف، انا جو مبريفير با الحكاية هذوما، دونك جوست عطيتكم ان بتيت استيوس تجمع اللي هاي مشيت توا. فوالا دونك هذا الاوتبوت. داكور دونك هذا الاوتبوت. دونك دايوغ حتى ليكزامبل نتاعنا إذا كان النقص فيه خيرة بالتكست. باهي فوالا. باهي دونك هكاك vous pouvez tester معايا شنو قاعد نعمله. دونك باهي دونك كيفاش توا on va changer la couleur du texte. داكور دونك باش نجيو للويدجت. احنا توا برينسيبالمون نخدمو avec le widget اللي اسمه text هكا ولا. دونك on va chercher في التكست كلاس لهنا. داكور دونك عندنا parmi les propriétés une propriété اسمها style. D'accord. Donc style, elle permet de mettre à jour le style de ta texte. Donc qu'est-ce qu'elle va prendre comme paramètre, comme valeur? Elle va prendre un text style widget. D'accord. Donc نجي لهنا باش نقول له راهو le texte هذايا باش يكون الفالور نتاعو هي hello flutter. D'accord. Et je vais lui ajouter un style. Donc je vais lui ajouter un style. D'accord. Donc style هذا شنو باش يكون un text style widget. D'accord. text style widget. Donc le text style de widget. Donc je نمشي نلوج على text style. text style widget. text style class. لا مش هذه جو بخور. هيا هاد كلاس. Voilà. Donc, هذا text style class c'est quoi? Donc, elle permet de décrire le style avec lequel on va formater le texte. D'accord? Donc, c'est la classe qui va permettre, donc, style describing, elle va permettre de décrire le style qui va être utilisé pour formater le texte. D'accord? Par exemple, si on souhaite changer, donc, les différentes parties, donc l'opacité des couleurs, size, line height, d'accord? Donc plusieurs détails اللي نجم نخدم بيهم على texte, d'accord? Donc le gradient, برشا حاجات, d'accord? Parmi الحاجات اللي باش نخدم بيهم, je peux choisir la couleur, d'accord? Puisque je نبدل الكولور, donc نجم نبدل الكولور في الباك جراوند, نجم نبدل الكولور, d'accord?
Donc, je vais changer la couleur. Donc, la couleur, elle va prendre color comme paramètre. D'accord? Donc, je vais donc, je vais faire style d'accord? Et je vais définir une propriété اسمها color. Donc, je vais faire comme valeur. Je vais la valeur من color. D'accord? Donc, le color, en fait, c'est quoi? Donc, فيها les couleurs en le material design. D'accord? Donc, نجي لهنا نقول colors point. Je vais atteindre les différentes couleurs. D'accord? Donc, هذوما le material design colors. Donc, نرجع للماتيريال design هنا. Donc, نمشي نلوج على color material color palette. D'accord? Donc, material avec color tool. Donc, on a différentes le color tool. D'accord? Puis plusieurs outils de couleurs, les najmou, donc material palette. D'accord? Donc, c'est pas ça l'interface que j'ai cherché. Hein. Resources colors. C'est pas ça l'interface que j'ai cherché. لحظة بالله خليني نشوفها وين به donc guidance material component design color system. Color system applying color to UI color user زعما أما الانترفاس نسيت وين تلقاها colors color. Donc normalement on a des palettes de couleurs. Normal. Material palette. Il applique les dégradés avec le. Il applique les dégradés avec les codes couleurs en détail. Par exemple, le gris. C'est pas ça ce que j'ai cherché. Là où j'allais, on a بعثها لكم الحق ما نسيتها وين. Color system. هذا déjà شفناه ما فيها حد شيء. Je suis certain on n'est pas loin mais نسيت وين تلقاه اليوم pour voir les palettes de couleurs avec specific color theme creation. نسيتها وين تلقاه. لو جا عليها نبعث لكم. en bas voilà هاي. دونك هذايا الماتيريال ديزاين كولر باليت. دونك قبيلي ما هبطش للاخر هذاك علاش ما عطيتهاش. دونك يعطيك لي ديغرادي في كل كولور avec des codes couleurs d'accord bien précis d'accord هكاك vous êtes certain من الشوا نتاع لي كولور نتاعكم d'accord donc juste هذوما لي باليت كولور اللي نخدموا بهم avec les différents codes couleurs d'accord اللي موجودين في الماتيريال ديزاين d'accord donc بالنسبه اللي نحن في الابليكاسيون تاعنا
va utiliser colors point نختاروا أي couleur par exemple cyan. Donc c'est une couleur prédéfinie bien sûr, d'accord. Donc, normalement la couleur elle doit changer, voilà. Donc la couleur elle va changer automatiquement. Ben, donc vous remarquez que on a une petite bannière qui est نشوفوا فيها ولا لا. Donc je vais zoomer un peu. Donc, je vais zoomer un peu على لهنا. Comme une petite bannière لهنا نشوفوا فيها juste en haut pour dire debug. D'accord, مكتوب فيها debug يعني راهو l'application elle est en train d'être déboguée, c'est pas la version finale. D'accord, donc debug لهنا c'est pour le débogage de l'application. D'accord, je vais voilà, donc comment éliminer cette bannière. Donc supposons قلقتك البانيير هذيك وتحب تنحيها. donc juste لهنا change color text خلينا نكتبوها change text color. Ben, donc pour enlever cette bannière, d'accord, donc في وسط le material up, d'accord, puisque c'est le widget principal عندنا, d'accord, c'est le widget racine, d'accord. Donc on va lui dire que la propriété de ce widget, la propriété debug show checked mode banner, d'accord. Debug show checked mode banner de point false, d'accord. Donc cette propriété, elle va enlever الديبوج اللي موجوده في la bannière هذه الصغيره الموجوده pour montrer le débogage. Voilà, donc elle est partie. Voilà, donc j'ai comme l'affichage en retard. Voilà, هذا la bannière elle est partie. Donc هكا نحيوها mode. فما une autre façon pour le faire je crois. Donc تجي الفلاتر Flutter مش performance, Flutter Inspector, je crois. C'est un outil très important, je suis en train de le découvrir personnellement. Il y a les détails dans l'application TAC. D'accord. Si ça fait quelque part là, le size. Je crois تلقاها quelque part لهنا عرضتني. Bref, donc c'est un outil très important. Il y a les détails dans l'application تاعك تاعنا pour le moment. D'accord. Donc on a le material app في وسطها center. D'accord. au center في وسطه le texte. D'accord. donc هذايا le design de notre application يعطيك le layout l'écran تاعك comment il est divisé كيفاش قاعد يخدم وهذا الديتاي نتاع l'arborescence تاعنا. D'accord. donc كما حكينا الجمعه اللي فاتت راهي une application Flutter ça va être une arborescence de widget. D'accord. donc هذاك علاش كلمه arborescence ولا tree موجوده برشا. D'accord. puisque نحكيو على une arborescence de widget. donc هذايا
سامحوني فما شوية يحس هذاك علاش سكرت لي الميكرو. Donc voilà, donc c'est notre première application avec Flutter. D'accord. Donc je vais juste faire le dernier commit il est موجود. Donc ça va être develop. Donc je vais utiliser le même code. Je vais faire le commit et le push. Monsieur, Oui. احنا تويكا ما حطينا التكست وال يعني حطينا السنتر والتكست والكولور في وجد واحدة. اي باهي شنو هذا؟ نجم استنى لحظة، عاود لي الجملة اللي قلتها في ريال. لحظة خليني أكد لك. ترى قلت لي حطينا شنو؟ حطينا التكست متاعنا اي وحطيناه سنتر، يعني حطينا معاه السنتر هذيك. لا الكولور حطيناه هو في وسط السنتر. شفت التكست حطيت سيت في سنتر سنتر. يعني سامحني مسيو، لهنا الوجد تبدا من بعد ماتيريال اب هذيك حتىش يبدا فيها الهوم سنتر من الاول ومن بعد التكست ومن بعد الكالر. كيفاش عاود لي الويدجت؟ شفت احنا تو قداش عندنا من ويدجت؟ خليني نقول لك انا وانت من بعد كونفيرمي لي اسكو هكاك فهمتوا الا لا. دونك بور لو مومون قداش عندنا من ويدجت؟ شكون يقول لي ترى؟ واحده برك اللي هي ماتيريال اب اللي فيه اسكو فوزيت داكور مع فريال؟ تكست. اسكو فوزيت داكور لي زوت؟ مش تكست. Texte, c'est quoi le texte? C'est un widget Z. D'accord? Donc, on a le material app. Donc, le material app, c'est le premier widget. D'accord? Donc, شوف هنا الماتيريال اب هو الويدجت برينسيبال نتاعك اللي باش يكون عباره لا راسين دو توت لي زوتر ويدجت. داكور؟ دونك هذه باش نتفاهموا فيها. دونك عندنا الماتيريال اب. دونك تحت الماتيريال اب qu'est-ce qu'on a mis? On a mis le center. Le center c'est quoi? C'est un widget, d'accord, qui va permettre, donc راك تشوف حتى كي تشوف الدوكيومونطاسيون نتاعو السنتر. داكور؟ الدوكيومونطاسيون نتاعو يقول لك create a widget that centers its child. شوف فيها ولا؟ دونك نحط الكورسور على سنتر يقول لي راه il permet de مع الكلاس هذه il permet de créer un widget qui permet de centrer les fils نتاعو. داكور؟ دونك is child. جيت لهنا للسنتر قلت له راه عنده child نتاعو الاولاني هو التكست. داكور؟ تكست هذايا سي لو فيس نتاع السنتر. D'accord, center c'est un widget il centre les fils نتاعو. دونك اول فيس نتاعو شكون هو؟ التكست. التكست هذا سي كوا؟ تكست. دونك نشوف لا دوكيومونطاسيون لهنا lorsque je mets le curseur تخرج لي cette bulle d'info. D'accord, شوفوا اللوطه شويه شو يقول لك containing class text شنو تعمل؟ creates a text widget. Donc elle permet de créer un widget de texte. D'accord. Donc احنا توا si on souhaite résumer donc هذا هو الكود نتاعنا ولا لا؟ دونك هذا الكود نتاعنا. عندي اذا كان on veut le simplifier عندي الماتيريال اب، تحت الماتيريال اب عندي السنتر، وتحت السنتر عندي التكست. داكور. دونك هذايا سي لو كود سامبليفي. هنا ما حكيتش على شو اسمها الفولس نتاع الشو بانر ودرا شنو والتكست ستايل هذاك الكل ما حكيتش عليه. دونك باسكو سو ني با دي ويدجيت هذوكم سو سون دي كلاس كي فون بيرميتر de mettre en forme le texte نتاعنا. اذا كان on souhaite créer l'arborescence نتاعنا شنو عندي الماتيريال اب. داكور، هذه سي لابليكاسيون راسين نتاعي. دونك تحت الماتيريال اب عندي السنتر. داكور، وتحت السنتر عندي التكست نتاعي. دونك هذه l'arborescence que j'ai créé. الاخرين باغ اكزومبل الكود نتاع هذا باغ اكزومبل show debug show checked mode banner. D'accord, le code هذا c'est pas un widget. D'accord, c'est une propriété نتاع الماتيريال اب. D'accord, c'est une propriété نتاع الماتيريال اب. text style par exemple هذا ce n'est pas un widget. D'accord, donc text style c'est une classe qui va permettre de décrire le style, mais il n'est pas considéré comme étant un widget. D'accord, c'est bon?
دونك بالنسبه للي ويدجات اللي خدمنا بهم ثلاثه، الماتيريال اب اللي هو لا ويدجات راسين، السنتر داكور اللي هو qui permet de faire le centré, ou texte qui permet de définir un texte. ما عرفتش اذا كان جاوبتك في ريال ولا لا. هي مسيو ميرسي. مسيو وي عملت اناليز صغيره بين الويب والموبيل. الويدجات اللي هي بيدها الجريد في الويب. لا الويدجات هي بيدها الدوم في الويب. الدوم قول. دونك الدوم تاع لو جافا سكريبت سي لو ميم برينسيپ لهنا. بون مش هي بيدها يعني سي لو ميم كونسيبت. D'accord. La notion de widget, la notion d'une application Flutter, c'est comme si on a une page web. Donc, une page web le navigateur, moi, c'est une arborescence. C'est le DOM, le Document Object Model, il permet d'analyser la page web comme étant une arborescence d'éléments. Donc, on a fait la page web, je nous des éléments HTML. Donc, les éléments HTML, éléments في وسط éléments, يصنع لي la page web. D'accord. عندي HTML هي la racine نتاعي. اكزاكتومون. دونك عندك ال HTML هي الغسيل نتاعك، عندها الهيد والبادي كوم دي فيس، من بعد في وسط البادي نلقى باغ اكزومبل ديف، نلقى بي، دونك كلهم سافا تيتر ان انشينمون داربوريسونس. وباش نجم اي حاجه تشوفها في باج ويب لازمها تكون ليي بالاربوريسونس هذيك. داكور. دونك لهنا سي اكزاكتومون لا ميم شوز. اون ابليكاسيون فلاتر سي اون arborescence دو ويدجيت. داكور. ماعاش اون arborescence ديليمون HTML. كل اليمون باش نصنعوا لازم نعملوا ان ويدجيت نتاعو. الويدجيت هذيك لازمهم يكونوا ليي. C'est une concaténation de widgets, d'accord? Widget في وسط widget pour créer notre application, d'accord? C'est bon? Monsieur? Oui. Ok, merci monsieur. Monsieur, فما كلمة بانر فولس اللي حطيتها هذيك شنو هي؟ هذه ما قلنا. هذه elle va permettre d'enlever la bannière. لهنا شوف باش تفهمني اكثر نرجع لهنا. شفت الانترفاس هذه بون يمكن في الايميولاتور عندي ما ظهرتش، اما خليكم لهنا. دونك شفتوها هذه ديبوغ هي بيدها كانت موجوده عندي انا في الابليكاسيون. D'accord. Pour dire que c'est une l'application qu'on est en train d'utiliser, c'est une application qui n'est pas la dernière version, c'est une version qui est en train d'être développée. D'accord. Donc, كيفاش نحيلها البانيير هذه debug. D'accord. Juste لهنا نقول له debug show check mode banner false. D'accord. Donc, la propriété هذه elle va permettre d'enlever cette bannière là. Donc, البانيير هذه اللي فيها كلمه debug تتنحى بالبروبريتي هذيك. فوالا هيك تنحات. فهمت. C'est bon? C'est bon, monsieur, merci. De rien. Ben, donc c'était notre première application, d'accord? On va passer à créer une nouvelle application, d'accord? Donc je peux lui amener new Flutter project, d'accord? Next. Donc ça va être DSI 3, une application que je vais I am rich. Inch'Allah qui m'aura عندكم. Donc ça va être dsi3.izbz.com. Finish. Voilà, donc il va me créer une nouvelle application. Bien sûr, le code que je viens de créer, new window, this window, then سكروه, terminate, ما عادش نسحقوا l'émulateur. Donc, c'est notre première application. Donc, l'exercice, on va créer une application qui permet d'afficher une image au centre de l'écran. D'accord? Avec une barre en haut de l'écran. Donc, on dit une barre, une barre من الفوق. D'accord? On dit une barre من الفوق. Au fil de l'application, je vais créer un petit
un petite image, d'accord, image صغيرة pour l'afficher. Donc juste une petite anecdote على الفكرة نتاع ايمريتش هذه. Donc à l'époque lorsque أول ما ظهروا les iPhone والحكايات هذوكم فما واحد عمل une application كيما هكا سماها ايمريتش، ما فيها حتى شيء، فيها جوست كتيبة، d'accord، واغلى ابليكاسيون تباعت في تاريخ لي زابليكاسيون موبيل. حطها اكثر سوم يذولي 1000، هو اكثر سوم يذولي 999.99 دولار، داكور. دونك حطها بالسوم هذاك، داكور. واغلى ابليكاسيون كما قلنا في تاريخ لي زابليكاسيون، ما تعمل حتى شيء، جوست للعباد اللي جوست يشري ابليكاسيون ب 1000 دولار ما يعمل بها حتى شيء. بون بعد اكتشفوا اللي العباد اللي شراوها جوست مش هما شراوهم، ولادهم يلعبوا بالتليفونات شراوها من غير ما يفيقوا، داكور. بعد بون الى ايتي باني باغ ابل، عباد شكيت ودرا شنو يا اخي وسخون. المهم دونك اون فا فير لو ميم كونسيبت. دونك هو بون بيان سور ربح برشا فلوس من وراء الحكايه، مي فينالمون ما عمل حتى شيء، معناها ما تعمل حتى شيء لابليكاسيون. دونك سي سكون فا فير، اون فا كريي ان كلون تاع لابليكاسيون هذيك، ابليكاسيون ما تعمل حتى شيء، جوست باش نتعلموا بها كومون انتغري اون ايماج في وسط لابليكاسيون، داكور. اللي عندهم فلوس زايده عليهم صحيتك يا فريد. دونك اللي هو مش احنا، دونك احنا توا باش نصنعوا ابليكاسيون باش نحصلوا العباد هذوكم. به دونك هذه سي نوتر بروشين ابليكاسيون. دونك باش نبداوها توا ونعطيكم لا مان باش تكملوها لا بروشين فوا، داكور، بور لا بروشين فوا. دونك تو d'abord je vais initier le projet في Git. Bon, on a l'outil là, est-ce qu'il permet de le faire ou là, mais bref. Donc je vais faire git init, git add point et git commit-m. Ça va être mon commit initial. Ben, bon, c'est mon projet. Donc, la première chose que je vais faire, je vais كالعادة نحل المين بوينتر نتاعي، d'accord, et je vais supprimer tout le contenu كالعادة. donc نخلي juste في الرن اب je vais créer كالعادة un material app. donc le material app au niveau de mon home, d'accord, je vais utiliser un nouveau widget, donc je vais scaffold. Donc scaffold c'est une classe, d'accord. Visuellement on fait حتى شيء, d'accord, mais pratique la possibilité de créer un design des widgets, d'accord. Donc c'est un conteneur, d'accord, عبارة كيفوداج, d'accord, اللي يخليك تنجم تصنع une application avec le matériel app. donc je نحط l'imbrication تاع les éléments في وسط السكافولد هذايا, d'accord. donc هذايا c'est la première chose que je vais faire. donc l'exécution je vais le faire كالعادة على l'émulateur normalement ما سكرتوش. le voilà. donc le scaffold نتاعنا هذايا la première chose qu'on va faire, donc نعملوا طلع على documentation نتاعو, d'accord. سامحني بس تعود لي شنو يعمل هذايا. لهنا il va nous donner un conteneur pour pouvoir créer le contenu de l'application. donc هو معناه réellement ما يعمل حتى شيء هو, اما يخليك تنجم تعمل une architecture تاع une application. ما هو معناه visuellement ما يتشافش, d'accord. donc هذا هو يعطيك un layout, donc une structure باش تنجم تبني في وسطها الماتيريال ديزاين, d'accord. donc كيما حاجه كيما هكا نجم تحط اون بار من الفوق, نجم تحط تكست في الوسط, انسي دو سويت. دونك عنده ان بادي ان اب بار تنشوفوه من بعد بشوي, داكور.
نجم تبدلوا عنده دي بروبريتي دونك كان نهبط نشوفوا لهنا شويه دونك à part les exemples عنده des propriétés abbar background color البادي نتاعو دونك qu'est-ce que tu vas mettre à l'intérieur de ton application d'accord ben donc نبداو اول حاجه نتستيوها on va créer un abbar d'accord donc app bar donc je نجي au niveau de mon code je نجي في وسط scaffold نتاعي et je vais créer un abbar donc l'abbar elle va prendre comme valeur app bar widget donc عندي un widget اسمه app bar هو اللي باش نستعمل d'accord donc l'app bar widget هذايا donc c'est-à-dire application bar donc je نخدم je vais lui rajouter un title d'accord un titre donc le titre هذايا ça va être le texte I am rich d'accord app bar غلطة constructor being called isn't constructor خاطر هنا استعملت الكونست في الماتيريال اب تخيل هذاك علاش فوالا ben, le temps que l'application elle se relance donc l'idée normalement qui m'a قلت لكم une application qui m'a هكا d'accord donc عندنا الاب بار هذا I'm rich d'accord عندنا le contenu نتاع scaffold نتاعنا donc الوقت مش باش يكفينا donc voilà هذا وين وصلنا donc راكم تشوفوا في الاوتبوت نتاع الابليكاسيون donc عندي انا بار هاكا الازرق من فوق هذايا فيه le texte I'm rich d'accord donc ce que vous allez faire c'est essayer de rapprocher l'application le maximum juste essayer vous مش obligé باش تاخذوا معنا essayez de rapprocher l'application l'interface هذه donc bien sûr je vais vous envoyer la présentation d'accord هذه donc تلقاو فيها البريزونطاسيون كوريجي نتاع اللي قبل بون ما تسحقولوش برشا عندكم الكود mais تلقاو فيها comment créer une application Flutter pour la première fois donc تعطي l'SDK d'accord clique على next donc هذا يقول le name les différentes سامحني نقص عليك oui مسيو نختار يعني البلاصه اللي تصب فيها الاس دي كام انت تشوف الاس دي كام باش تلقاه في وسط الداونلودز مع لي تيليشارجمون كوم ايتون ان فيشي زي بي ديكومبريسيه وانت تو لو ديبلاس البلاصه انت تحب تحطه فيها مسيو لحظه برك جوست خاطر الاس دي كام نورمالمون يتصب اي يا اخي مش الاس دي كا يتصب مع الفيشي زي بي الاندرويد لا الاس دي كا وحده وحده الاس دي كا نتاع فلاتر وحده ارجع للبريزونطاسيون تاع الجمعه اللي فاتت تلقى ان سلايد يحكي على الاس دي كا ومعاه اللين منين تيليشارجي الاس دي كا ما تصبش مع الاس دي كا نتاع فلاتر وحده اي ميرسي d'accord de rien donc هذا l'exercice le premier exercice qu'on a corrigé هذا l'arborescence نتاع الواحد d'accord وهذا l'énoncé du deuxième exercice d'accord donc باش يكون عندنا une arborescence كيما هذه material app في وسط scaffold هذا فيه couleur فيه الاب بار d'accord كيف عندها الكولور السنتر نتاعها عندي donc هذوما هذه l'arborescence كيفاش باش تكون d'accord donc essayez de le faire d'accord et la prochaine fois on va le corriger monsieur oui بالله عندي دو كيستيون تفضل اسكو مسيو الايميل نتاع يزيد بوانتي ان هذاك الحلو بي زيد
في انبوكس معناها نجم نحلو معناها في البراوزر نتاعي نحل انبوكس. بيان سور فما حاجه سبيسيال تحل بيه انبوكس خاطر في الجوجل ما حبش يسيبورتيه معناها قال لي ما تجيش. لا شوف هاو امشي الاوفيس.com باش نجرب نحلو معاك. دونك هنا هذايا لوفيس 365 نتاع لي زيت داكوغ. دونك هاو الكونت اللي محلول لهنا هو الكونت نتاع لي زيت عندي انا داكوغ. حسام هذا اللي ات ايزيت بيزار. باهي دونك تجي لهنا عندك الاوتلوك شفتها. دونك تكليكي لهنا يهزك يحلك لابليكاسيون اوتلوك وين فما الميل نتاع الكونت هذاك. اوكي فهمت. وانا قاعد نحل فيه بالجوجل قلت ما يسبورتيش. نورمالمون في بالي ما يسبورتيش. اي ما يسبورتيش. دونك هذا الانبوكس نتاع الواحد. Bien sûr, vous pouvez voir toutes les applications de l'Office 365. Donc, نجم تحل Teams, OneNote, PowerPoint, d'accord. Donc, كلهم هذوما vous pouvez les utiliser. Et bien sûr, عندكم la possibilité de télécharger l'Office gratuitement. عندكم Office 365 gratuitement تنجموا تنستاليوه عندكم. Donc, سيت وين تلقاه اللين فما اللين موجود quelque part pour télécharger l'Office All Apps, je crois ici. Install Office. Install Office Apps. Donc là, je vais télécharger l'Office 365. C'est une version professionnelle, alors une version entreprise. طيارة على الآخر معناها فيها synchronisation مع الوان درايف وفيها الدنيا الكل معناها Office كامل فول gratuitement. ميرسي ماشي ولا بالرسمي سألك انا في هذه خاطر ديجا انا قاعد ندخل البراوزر كل مره باش نحل الاوفيس. بيه Je vous en prie. كيستيون ثاني سمعت بيه قبل مسيو ويب اسمبلي. شكون؟ ويب اسمبلي نسمع بيه هاي. بيه اسكو معناها هو الويب اسمبلي يخليك تخدم حاجه كروس بلاتفورم معناها ديبون اي حاجه ينجم يحط لك في البراوزر. اسكو يسيبورتي اندرويد ولا؟ ما عنديش فكره الحق. نسمع بيه اما الحق ما جربتش. خليه في الستاج هذا مسيو خدمت بيه في الستاج. راهو ينجم ولا ما ينجمش ما اي الحق ما عنديش فكره. فهمتك اوكي. نقول لك اي حق ما جربتوش. اوكي ميرسي بيان مسيو. Je t'en prie. Donc يعطيكم الصحة. وي حنين. سامحني قصيت عليك. بليت نجم تزيد مريم في القناة متاع الفلاتر خاطر ما كانش عندها كونيكسيون ظهر لي ما هيش معنا حاسيلو في القناة. ها باش نكتب لك الميل نتاعها في الشات. كنت نجم صحيت ابعث لي ميساج. اوكي حنين. ميرسي عايش مسيو بلا السيونس هذه باش نبقى ديما نقراها اونلاين. توحشتني اسكندر ولا شنو؟ والله ليك وحش استاذ على الاخر. والله نورمالمون ديما نحكي لك فاز جيت اليوم الصباح اللي زيت لوج على صاله اسمها او ا دي طلع تونسينيومون ا ديستونس. في بالك صاله جديده عملوها؟ في بالي صاله جديده عملوها. نور عليك. لا رصات لي نعاود مسيو عندك الكونت اللي بعثتوا لي جيميل. لاباس يا ولدي فرصه باش تزيد تقرا عندي هذاك. لا فهمت تعرف تحبني برشا. حنين كونت جيميل هذاك راهش تقعد ديما جيست ما عنديش لا باش تعمل حتى شيء. دونك قول لها تبعث لي ميساج بالكونت اوفيس نتاعها. باهي مسيو. Ok. Je vous donne rendez-vous dans un demi-heure. Hein. Donc, dans un demi-heure, on a l'Angular, Inch'Allah. Voilà, donc...